Bismillahirrahmanirrahim. Salam, selam, Hazreti Muhammed Mustafay rê bo. Merdimo ki keyedê Îslamî ra vejîya, reseno kotî, peynîya ci se bena? Ayta ma ci ra bami lorekê enqazo bin di bonbona, veyşonîna, teyşonîna, ew yê kişyenê, ew yê mirenê. Aw cewab dona ma, erebo ra ma rê çiçî? Ma xîntî mi? Xîntê dinyay ma mi? Îşte êna ro. Merdim ki Îslam ra vejîya, îsonîn ra jî vejîyeno. Çiki ey îsonîni, hewlîni, rindîni, heme çî Îslamî ya zona. Eke Îslam ra vejîya, zê